1977 İstanbul Beyoğlu doğumluyum. Baba mesleği olan Foley artistliğe babamdan devraldığım şekilde devam ediyorum. Şu an halihazırda aktif olarak Diriliş Ertuğrul dizisini yapıyorum. Kutulamar dizisini yapıyorum. 2004-2005 yılında başladım bu işe. Gümüş dizisini yaptım. Bitene kadar Yaprak Dökümü'nü yaptım. Ondan sonra televizyonda görebildiğiniz, aklınıza gelen neredeyse bütün dizileri yaptım. Bu düştüğü yerde tahta kırıldı. Daha önceki yıllarda dublaj sanatçılarıyla eş zamanlı olarak kayıt yapılmaktadır. Zaman, teknoloji, aletler günümüzün gelişmesiyle birlikte bunlar birbirlerinden giderek ayrıldı. Foley sesleri olmadığı zaman bir müzik gibi o dizinin, filmin veya görüntünün çok büyük bir kısmı eksik kalmış olur. Şöyle düşünün, bir kapı çalma sahnesinde kapı çalma sesini duymazsanız dikkatiniz dağılır. O sesi duymanız lazım. Özellikle temin etmiyorum. Dışarıda gezerken şöyle bir alet görüyorum mesela. Bunu alıyorum. Bunu ses için kullanabilirim. Bundan nasıl bir ses çıkartacağımı ben biliyorum. Yapısını bildiğim için bir kılıç sesi yapacaksam demir atölyesine gidip oradan istediğim tonda ses çıkartabilecek ürünü seçiyorum, kestiriyorum. Kılıç sesini kılıçla çıkartmam veya deri koltuğa oturduğu zaman deri koltuğa oturmadan da deri koltuğa oturma sesi çıkartabilirim veya bir kuş uçma sesini şemsiye ile yapabilirim. Kemik kırılma sesini pırasayı kırarak veya havucu kırarak verebilirim. Neyden nasıl bir ses çıkacağını bilmek tecrübeyle sabit olan bir şeydir. Çünkü Foley artist olabilmeniz için gidebileceğiniz bir okul yok. Bir eğitim de yok. Herhangi bir üniversitede böyle bir branş da yok. Usta-çırak ilişkisi şeklinde size bunu başka bir Foley artistin el vermesi, öğretmesi, göstermesi, sizin de o senkronu eş zamanlı yapmayı, hangi aletten ne ses çıkacağını zaman içinde öğrenerek ilerlemeniz lazım. 2005-2006'larda biz dublaj stüdyosunun olduğu yere gidip onların olduğu yerde yapar, elimizde de efektif çantalar taşırdık. Efekt malzemelerini çantaya koyardık, onu da arabada götürürdük. Yolda polisin çevirdiği beni oldu. Çantanın içinde silah var. Silah sesi yapmam lazım. Kurtlar Vadisi yapıyorum. Adam diyor ki bu silah ne abi diyor. Mecbursun da abi diyorum. İşim bu benim. Bir meslek olarak yapabilirler. Bu işi yapan insan sayısı Türkiye'de 3 veya 4. Yapmak isteyen insanlar oldu, geldiler. Herkese kapımız açık, gelmek istiyorsa, öğrenmek istiyorsa yardım ederim. Ancak sektörel bazı sıkıntılar piyasayı çok etkileyebiliyor. Burada dizilerin zamanlarının çok uzun olması, sürelerin 2 saati hep aşıyor olması, bazı işlerde bunu yapmaya gerek duymamalarını istemeleri, dizi sayısının eski yıllara oranla azalması, piyasanın daralmasına da etki ediyor.